Revista Wiñay Kawsay, Asociación de Jóvenes Quichuas de Imbabura. Tradiciones para el Mañana Yanapaykunawan. Riksichin. Quichua Shimipi Kawsashun. Patpayu Wiwakuna. Kallarinchik. Kuntur. Anga. Yangawali. Waman. Kiliku. Suri. Surichak. Chuña. Chushik. Cuscungu. Vishatapsa. Uyawanga. Paushi. Kapak Paushi. Yuku. Siguanca. Ichiyu. Chuki. Wakamayu. Uriti. Akakyu. Purikpishku. Chalwak Anga. Kulta. Kuchakulta. Tukurpilla. Urpi. Kiuya. Waiwali. Castilla Urpi. Chikuyu. Birukchuru. Awak Pishku. Yutugu. Kulkunga. Chiu Chiu. Pukauma. Kamantira. Guayanay. Quinti. Pukavixa. Huaytsu. Chuchi. Warmi Atalpa. Kari Atalpa. Quichua Shimipi Kawsashun.